Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы джвыквхӏцӏитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ ари апща шащымта зымгӏвагьи уагӏвырльыта йшвызгӏаталта. Апшыгӏвчва, уахьчӏва хӏащымта натра хӏвахӏвра пшдзакӏла йджвыквхӏцӏитӏ. Хӏара тшгӏахӏзынадырхатӏ абаза къвабызчква ргвып. Ауат рынбжьагӏв абзыльхвагӏа пшдза, агӏвычӏвгӏвыс гврыхва, ажвлара уысква джьгарта йрылу, «Алашара» асабигӏзарта 10 сквша цӏуата дахӏврала унашва хъызцӏауа, акъвабызасра йазъазуа Чбокъва Зурида дангӏадрийыз амшла йлайхӏвахӏвитӏ. Зурида лгӏвычӏвгӏвыс аъарала, лгвапарала дгӏакӏвзыршауа ргвылхвгӏауата акӏвпӏ дшаъу. Лынбжьагӏвчва йылзыртахъпӏ йанакӏвызлакӏгьи ахӏвра пшдзаква апш дкъагӏарныс, азгӏвадари анасыпи лунагӏва йагымхарныс, лмурадква рырхъйара майра уыста йылзалырныс. Ари амузыка согӏагьи ауи лквнадыргитӏ. Акъырльыква Къарачӏвыла схъахь йангӏацӏырра, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Ари адуней ахьыла сайгвынгӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы апынхӏвра пшдзата ухъамца уара. Схъацӏы архъацӏара гӏауыздитӏ сара. Ари адгьыл уыквызма йара? Ари адгьыл уыквызма йара? Адзын айачӏва лашара схъахь йанмацӏнапра, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Тыхъва змауаш абзибара сайгвынгӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа схьа алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа схьа алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы апынхӏвра пшдзата ухъамца уара. Схъацӏы архъацӏара гӏауыздитӏ сара. Ари адгьыл уыквызма йара? Ари адгьыл уыквызма йара? Щтахьла йтхъата алащцара схъахь йанашара, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йшвызгӏатауа амшахъара съалахъумызгьи, саби хвыцчва йджьасщауа сайгвыргъьитӏ ауи. Саби хвыцчва йджьасщауа сайгвыргъьитӏ ауи. Хӏгвыгъитӏ ари хӏыщымта натра йапхъахауа адакъикъаква швнашх гӏащтӏырхта. Йащтагӏайуатагьи айчважвара джьащахъвакӏ швызпшитӏ. Хӏара уахьчӏва студия дхӏысаспӏ Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвы, Псыжв кыт абзазагӏв Ныр Мурадин. Мурадин, ущымта бзита. Рахӏагьи бзита, Альбина. Швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны угӏбарныс. Мурадин, абар асквш шӏыц агвыргъьахъв хӏапылырныс йгӏанхаз азаман мачӏдзапӏ. Уара дшпазурахӏазыруа ауи агвыргъьахъв? Аунагӏва апны хабзата йшвымайа, йшпашвыртлапӏуа ари асквш шӏыц агвыргъьахъв? Анси сквшы хӏхвыцищтара хӏазпшуан асквш шӏыц ангӏаталуаш. Хӏхвыцхатӏ, хӏдухатӏ, унагӏва хӏчпатӏ, ауаса хӏаба, хӏанчва хӏхъа йгӏатадыршван, хӏгвы йгӏатахатӏ. Хӏъанызлакӏгьи ауи асквш шӏыц ангӏаталуа асхъан хӏпынхӏа йззун. Йанакӏвызлакӏгьи ужвы зъара сырту съадзанадзахьаз йгьашӏахӏрысуам ауи. Ауи асквш шӏыц упны уаъазлара атахъыпӏ йанакӏвызлакӏгьи. Йшатахъу апш айшваква дгалта, сиздырума, ари апш ацӏлачкӏвынгьи йгӏвычата, йпшдзата, утгӏачва урыдзхъачӏвата, ухӏвахӏвата апшдзара уаквчважвауата, апшдзара уаназхъвыцуа, апшдзара уанаквчважвауа, апшдзарагьи абзирагьи узгӏайитӏ. Ауи акӏвпӏта дасузлакӏгьи асквш шӏыц йгӏаталуа йайхӏвитӏта, абзирала Анчва ду йыхӏвитӏта, са йшызбауала йгӏарыдахӏвитӏ, хӏа йалкӏгӏата йгӏахӏдахӏвитӏ. Йгвлахӏарапӏ ауи йшгӏаухӏвауа зымгӏва, Мурадин. Уара уъанхауа атеатр апны ари асквш шӏыц гӏаталымта ауи агӏангьи швынхара рыцӏагьи йгӏалахӏитӏ, гьама ауыс пшдза щардакӏ уыжвгашитӏ. Ари асахӏат ахӏбачва ракӏвма, рыцӏа йайцӏбачву апшыгӏвчва хвыцква ракӏвма йшвыргвыргъьауа, йдшвырбауа ачӏвыйа? Ари асквш шӏыц йангӏаталуаш асхъан закӏ гӏвба мчыбжьыла уалагата, швабыжта арса хӏахъаз рыцӏа йбаргвхитӏ гьсхӏварым, ауаса хӏынхара рыцӏа йгӏалахӏитӏ. Йауыхӏварыквын, абар йалкӏгӏата йахьчӏва Дарыкъва акыт хӏаъан. Хын йгӏадхӏырбатӏ ацӏйаква апхьарта апны. Азджьакӏ йапшитӏ, йгӏахӏырхӏвитӏ, уарад дхӏырхӏвитӏ, йхӏрыхъвмаритӏта йаквхӏщтхитӏ. Уацӏыхъван йгӏвбахауа, уацӏыхъван йхпахауа гвып абуаса. Сара ауаъа ахьта дадата салапӏ. Ауи акӏвпӏта ацӏйаква урыдынхалныс швабыжта арса йгвапапӏ, швабыжта угвы гӏащтӏнахитӏ. Са йалкӏгӏата сгвы йалахӏитӏ ацӏйаква срыцхъвмарныс. Ауат ршӏахъаква йгвыргъьауа йанызбара асхъан саргьи сгвы йалахӏитӏ. Ацӏйаква йара рыцӏа бзи йырбауа атурасы акӏвпӏ, гьама, ахьта дада йтурасы. Уара ауи атурасы утагылата ауи асабичкӏвынква рпахь уангӏагылра ауи атурых йыншадзауазшва алахӏвара гьгӏауыламлума зынгьи? Йгӏауылалра атахъыпӏ, ауи акӏвымкӏва ушпахъвмаруаш? Ауат урылата, сиздырума, урыцхъыччауа, урыцхъвмаруа ацкӏыс бзи гьаъам. Ауи йсхӏвапӏта, йахьчӏва гьакӏвым хӏаналага, ари асквш шӏыц хӏа хымшкӏла, пщымшкӏла унаскӏьата Сторожевой хӏва йаъапӏ станица. Ауи апны айсгӏвчва, ауи апны воинская частьква аъапӏ щта. Ауат айсра йаъаква ауаъа къвырльыкъв зхаквауа ртгӏачваква рпны хӏцатӏ. Ауи ацӏйачкӏвынква йшхъвмаруаз, йшгвыргъьуаз жвбазарквын шва араъа швылахӏушын шваргьи. Ауи акӏвпӏта 101 аъара цӏайгӏвацата йрылан. Ауат рлакта утапшызарквын уыладзквагьи хъагьи гӏахъхылуан. Ауаъа йалкӏгӏата ауаъа арса йгьызтыцӏуам щта. Ари акъалаквагьи акытква рпны йгьапштым, хвитта йгьтам. Ауи апш зджьакӏ гӏайуата йанырбара асхъан швабыжта тшазыркӏкӏитӏта, швабыжта йкьахвта арса, хӏаргьи хӏдыркьахвата абуаса йакӏвхӏыршатӏ. Хӏангӏайх асхъан хӏцӏыхъва йтагыла Министерство культурыгьи благодарственное письмогьи хъагьи гӏайтӏ. Ауи зысхӏвауа йшхӏзычпуз йхӏчпатӏ, ацӏйаква хӏыргвыргъьатӏ. Ауи ауыс йухауа ауаса йатахъыта уагӏа йыргвапхауата йанубауа рыцӏагьи гӏванла уазгӏашыкъхузапӏ. Щта, уагӏа рыхъаз уынхара атахъыпӏ, уыбызшвала агалагьи рыцӏагьи йагъьпӏ. Ауаса хӏа урышв бызшвала хӏгӏахъвмаруан, ауаса йаъапӏ абазала хӏгӏахъвмаруагьи. Ацӏйаква ауат рэнергия, ауат рхъыччабжьа анугӏара асхъан уаргьи ауаъара гӏауылахӏитӏ. Ахьта дада йтурасы хӏаналачважвара, ауи ауыса бзи йубауа угӏапхьарныс ауатӏавгьи ухӏызгӏапхьастӏ. Ауыса зны йсырдырын, Чвызкӏьаша хӏамби йчӏвыпӏ. Йангӏадасыз асквш хӏаргвыргъьатӏ хӏщтӏнахын сквшыкӏла. Сквшыкӏла хӏпсадгьыл рыцӏа йбагъьахатӏ. Йгӏаталыз асквш хӏазхӏвахӏвырныс гвыпсыла хӏбзазара йацӏасхатӏ, цӏас пшдзахатӏ. Абзира швщардазтӏ, агӏвычӏвгӏвыс хӏальальква, дугьи хвыцгьи швызгӏвадара багъьазтӏ. Йтынчызтӏ ацӏхква, йаъамызтӏ къажгӏвыжра, швынасыпгьи зқьны-зқьла йазхӏатӏ. Йшпауымгвапхуш ауи апш ажва пшдзаква? Щта, гвщтӏыхра гӏауылазцӏауа ажвапӏ. Мурадин йара щарда мцӏуата Гамзатов Расул йажваквала йгӏвыта, ауаса абаза бызшвала йатакӏта ашва ухӏватӏ, йапхъахауата ауатыкв йгӏаквугатӏ. Ауи ан йылзынархуа ашва акӏвпӏ, гьама? Ауи ауыс шгӏаджвыквцӏаз, ахъа шгӏакӏапыз, йатазкӏыз. Гарашва йапхьитӏ, гарашва, колыбельная. Гарашва. Ауи Расул Гамзатов йуысаква швабыжта йсгвапхитӏ. Ауи Расул Гамзатов йапхъагьи Омар Хайям хӏва, ауи сквш 1000-ла унаскӏьата абу хӏва дбзазун. Сатыркӏла йанкву швабыжта, швабыжта щарда здыритӏ, 40, 60-ла абаса йнадзауата. Ауи зысхӏвауа Расул Гамзатовгьи абу йапш дгӏвитӏ. Ну, йгьсыздырам, ауи ауарад урышвлагьи йахӏхӏвун апхъа. Уацӏыхъван зны ари абазала сапшыквын пшдзахушма хӏва хӏынбжьагӏв Жора Чекалов сйыхӏватӏ. Жора, ари шпаубо, ари хӏыбызшвала йауашма, схӏван. Щарда дамкӏвата хӏыбызшвала йатайкӏын, ажваквагьи сырдыртӏ. Йансцӏан, сиздырума, ауагӏа йыргвапхазшва йызбитӏ. Мшкӏы йансхӏвузгьи напӏы йасуан. Ауи акӏвпӏта, йанакӏвызлакӏгьи йаъан ауи, ужвы йгӏалагама щта бзибара йгӏаквчважвауата, колыбельная хӏва йахьзын Расул Гамзатов йгӏвыз, хӏыбызшвала гарашва. Ауи йапхъахауата ан йылзынархата йакӏвдыршуз агвыргъьахъв апны йухӏватӏ, гьама, ауи шыншаз атӏакӏвгьи гӏахӏвазтӏ. Сиздырума, ауи апш закӏ анырчпауа уаъазлара атахъыпӏ, са йшызбауала. Ан лакӏвпӏ зымгӏва зпны йгӏалагауа, ан адуней хӏгӏаквылцӏитӏ. Ауи йгӏалалцӏауа акӏвпӏ хӏызлабзазауа. Ан дщтӏумхуазтын дызла датша йщтӏухуаш. Хӏаъан щта ауи ашӏашвара апны хӏаъан, асасчваква щардата аныла Апсны йгӏатыцӏта йаъан, сиздырума, арыла рыцӏа араса згвы йгӏатнацуз, згвы бзира таз зымгӏва найын. Хӏчӏватӏ, хӏайчважватӏ, конференциягьи йакӏвшатӏ йшатахъу апшта. Абу апны йапхъата йгӏасхӏватӏ ауи ашва. Мурадин, ари хӏнатра апынгьи йгӏадыритӏ ауи ауарад макъым ацӏата йшухӏваз, ауаса уахьчӏва йхӏылшауа гитара гӏахӏрысабапырныс акӏвпӏта, ауи тшыткӏва хӏызгӏамсума? Йауа сызгӏамсуа. Запш йбзысхӏвуш са барашвата, бчва пхынчыльа ацӏхква айшысзапӏ. Бара банычвхуа была пшдзаква хъбгӏвата, агара апшта бсырцында хӏва счӏвапӏ. Агара апшта бсырцында хӏва счӏвапӏ. Бчва пхынчыльа ацӏхква айшысзапӏ. Сара спсы йапшу йтынчыз бызлу ачва, ба бъацӏачву апсыхӏваква гӏаспшыхвтӏ. Ацӏисква йрасхӏвпӏ йшахъдымрыпуш рашва. Ашахв гӏасрыкӏкӏапӏ, айачӏваква срычвхпӏ. Ашахв гӏасрыкӏкӏапӏ, айачӏваква срычвхпӏ. Мурадин, Аллахӏ дузыразхатӏ, швабыж йпшдзапӏ, йпшкӏапӏ, адзыргӏвчва зымгӏва ргвы йшазынадзуш йазхъасцӏитӏ. Ужвы йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ уара ари аршӏыйара убзазара йшгӏалалыз, агитара асрагьи уазыкъвльайпӏ, уарад ухӏварныс бзи убитӏ. Йшпагӏащтӏух ауи аршӏыйара? Ауи агитара асра къвырльыкъвхара саъата ауи апны тшызбжьатӏ мачӏкӏ. Ауи апны щта апхъапхъа хӏанырга тӏакӏвгьи йбаргвын, уацӏыхъван школа сержантов хӏва йаъапӏ, сквшпшакӏ сапхьатӏ сгӏалган. Ауаъа хӏанапхьуз рыцӏа щарда гӏвнаргван, музыкальное образование йахъагьи змакваз. Абу апшта ацӏайква срыхӏвумца, абуаса йырдырква гӏасрысабапуамца, абу тӏакӏв сасуа тшызбжьатӏ. Ауи акӏвта. Ауи щтара тӏакӏв хӏаналачӏварагьи ашвакӏ хӏхӏвитӏ, гитаракӏ хӏаситӏ, хӏгвы гьхӏрыдзуам. Ари адуней агвгӏвмыгӏв угвы урыдзта йгьауашым. Уапхъала абзира уазхъвыцуа, бзира сиздырб учпауа уаъазлара атахъыпӏ. Агитарагьи швабыжта йгӏахӏцхърагӏитӏ, ауи акӏвта. Сиздырума, абар ауи съанхауагьи, атеатр съанхауагьи абуаса йанахӏцхърагӏуагьи аъапӏ. Йалкӏгӏата абар 2-3 сквшы араъа йтачӏвакву щта йыркӏкваз, ауат рыхъаз хӏцан йгӏатхӏырбун. Йгӏатхӏырбун ачӏвыйа, аппаратурагьи йахъагьи хӏхӏыма, хӏцан аппаратураквагьи амутӏ, гитара гӏвацан хӏахвын хӏгварарджьын абуаса йтачӏвакву арыцхӏаква рыцхӏата йызбитӏ сауат. Сиздырума, ашвакӏ рахӏхӏвуа, уысакӏ рахӏхӏвуа, абуаса тӏакӏв рылахӏырпшын хӏгӏайхтӏ. Ауи зысхӏвауа анылагьи гӏауыхвитӏ, арылагьи гӏауыхвитӏ. Мурадин, уара щардала абаза уарадквагьи ухӏвалитӏ. Рыцӏа бзи убауайа, рыцӏа щарда агитара йацухӏвата хӏабаза уарадква рыуа йухӏваурныс йгӏалухуайа? Гитара йара йгӏауахвырквын, арса урышва йсхӏвапӏта, жалобный инструмент. Абзибара уаквчважвауата йухӏвара утахъхитӏ, уацӏыхъван йалкӏгӏата хӏуагӏа ртурых, сиздырума, атурых йалата, атурых гӏанахӏвауата ауи апшгьи ашва хӏымапӏ, ауат йахъагьи йсхӏварныс бзи йызбитӏ. Ауи акӏвта йуызгӏатымщтуаш гьаъам агитара тшанубжьара апны. Нашхыйарагьи уызгӏатыщтуаштӏ, гвыргъьагьи уызгӏатыщтуаштӏ. Абу апшта хӏа хӏаналачӏвара асхъан гитара хӏымамкӏвагьи хӏгьалачӏвум. Гитара уымазтын зымгӏвагьи узычпуштӏ, зымгӏвагьи, сиздырума, ауи уъалачӏву апны гвымхаракӏ угвы йтата гвымхарагьи хъагьи гӏанужьта угӏагварцӏхитӏ, угӏаджвылцӏхитӏ уъанызлакӏгьи. Йгӏашырквын сара йгӏамыздитӏ уаусати, йъанашхъйулакӏта сахъгвыргӏвитӏ адуней. Са йызбитӏ хвырта зну уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Аугӏаква йашвмырщыхын швнапӏы, бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Арат ащхъа шлаква, архъа бажвтыбгӏаква, ахъваса тхӏваква йчӏва йхънашвмыргӏван аугӏаква. Са йызбитӏ хвырта зну уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Ари ауарад цӏара уаздзыргӏвлакӏгьи ауи аъара ущтӏнахуазапӏ, шӏыц-шӏыц алахӏвараква аныршӏыхузапӏ. Са швабыжта бзи йызбитӏ ауи апш ауарадква уазнархъвыцуа, угвы закӏ гӏатанаршвауа, апхъала-апхъала хӏуагӏа шаъаз, ауи йахъагьи уазхъвыцуа убзазитӏ. Йудырра атахъыпӏ, утурыхгьи удырра атахъыпӏ, утурых уымдыруазтын арахьарат урылагӏващахуашта, йуымгӏангьи хъагьи заджвы йымдыруата абуаса уцуштӏ. Хӏара хӏтурых швабыжта йцӏолапӏ, швабыжта йпшдзапӏ, ауи хӏа йхӏдырра атахъыпӏ. Москва хӏцан йгӏахӏбахуа 8 декабря ауаъа апны йыжвдыритӏ, выставка-форум хӏва йаъан, ауаъа хӏрылан хӏа. Апхъапхъа абаза театргӏваца акӏвын йцушыз, ауаса йгвыгӏвмыгӏвуа йаналага асхъан арахьарат атеатрквагьи хвы-хвы, пщгӏвы-пщгӏвы гӏарахвын йгӏахӏыларцӏан абуаса. Арыла ахӏвра ансамбль «Эльбрус», арыла театр танца ауат хӏылата. Ауи йбергьльу хӏрежиссер шӏа Эльдар Агачев ауат зымгӏва дихӏвхӏвалын, ауи уыс дупӏ ауи йчпаз. Арыла ахӏвра, арыла, сиздырума, ачпащаква апхъала, аурышвква рхӏваща обычайква шаъаз, традицията йаъаз, азджьакӏ спортла йхъвмаруан, анагӏвайква гӏахвта ауат спорткӏ гӏадырбатӏ. Хӏа йалкӏгӏата ачӏвыйа йхӏырбаз? Йахӏырбаз ауи акӏвпӏ. Апхъапхъа сквшы зкьыла ауыла убгъалырквын хӏуагӏа рпны йаъан аурышвква джигитка хӏва йапхьун. Гӏвыджь абар щахахра джвыквымлара ахъаз йайдырсуан. Ауи йшцуз ауи акӏвын. Агваран гӏарчпунта 10 шӏархъакӏ гӏаринадзауата ауагӏа гӏалагылуан. Ауагӏа гӏалагылитӏта ауи йайсквуш агӏвыджь ачкӏвынчва рылаква шӏархӏвитӏта закӏы-закӏ къамагьи гӏарыртитӏ. Напӏы йасуа йалагитӏ. Арат йадылитӏ щта. Рыцӏа йаргванхапхьадзагьи анапӏ асра рыцӏа йщардахитӏ. Уацӏыхъван йажвалитӏта, сиздырума, йайситӏ. Ауаъа хӏильараквагьи рыман, йшатахъу апш. Аисторик ауи йхӏвитӏ: къамала йайсуа аджв дайгӏамизырквынйа, акъамаква рыквырхуанта, ашвакьква гӏарыртуанта, йара ауаса рылаква шӏархӏвунта, ауаса йансырыз ауагӏа йырпшуа зымгӏва хӏахвква йрыцӏашӏахуанйа. Йара ауи апш ауи зысхӏвауа швакь гьаъамызтӏ, ауаса ауи гӏахӏырбатӏ хӏа ауаъа. Швабыжта йыргвапхатӏ ауагӏа, хӏаргьи хӏгвапхатӏ ауагӏа йъадхӏырбаз, ауи хӏара йъахӏчӏву. Аллахӏ дузыразхатӏ, Мурадин, йазхъахӏцӏитӏ угвы бзирата йту, ауи зымгӏва шхъйуш, улала йшубуш, ауаса ари анатра йазалху азаман хӏалгитӏта. Мурадин, Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва заман уаута уъахӏызгӏайыз. Апшгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Псыжв кыт абзазагӏв, Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвы Ныр Мурадин. Бзила, абзираква швыгымхатӏ.